Dalan, kinapudno ken biag. Naimbag nga oras yu amin papagayam. Inta ibasa ti Efeso Kapitulo 5, versikulo 22 kan 23. Babae, paiturayan kay kadagiti asawa yo, akas iti panangituray ti apo kada kayo. Adda kalintegan ti lalaki amang ibaga iti aramidan ti asawa na, kasmet iti kaadda ti kalintegan ni Kristo amang ibaga iti aramidan iti iglesia. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, amay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno, ken biag. Apay nga itakala nga umawag, Danilo? Amamutan ti trabaho dito sa Saudi. Agipawit ka iti kwarta. Awanan ti allowance mi. Kaipaw-pawit ko lang hindi namin sa nabulan ha. Ay na, nagriga ti biag diti Pilipinas. Nangina amin na magatang. Agis eskwela pa'y dagiti duwa nga anak mo. Sige, bayam tagi pawitan. Nay-nayunam, tani. Agbayad dagiti ubing iti tuition da. Unay mo tanti makan dito yung Saudi pare. Noodles lang. Agananos ta. Gamti pamilya tayo di Pilipinas. Gastos dito eh. Gastos ijay ta aramid da. Ay. Awan ka pare. Asino di kasarsaritam ita iti telepono? Ni Mrs. Kaslagong ungot mat. Nangag mo? Kasano ajak mangag. Kat naka-loudspeaker ka mat. Naperdi nga minan ti cellphone ko. Jak mangag. No jak i-loudspeaker. Unay kamutin pare. Adda ka dito abroad. Di iso katamot ti cellphone mo ang amin. Ipawit ko lang ti igatang ko kumait ti cellphone ko. Ay, unay yan. Ay, kastoy ti biag ti OFW. Mami, inggatangam gayam ni Jessa iti tablet na. Kat, adamo tablet mo. Daan nandiya tablet ko. Anya ko maita. Igatangan nakmat iti baro. Anya? Basta, igatangan nak iti baro, Mami. Jessa! Oh, adamat baro at tablet mon? Wala. Imbagak ngarudkan ka. No anya ti adakan ka. Adamat kanyak. Nagpagatang ka man gaya man. Naglastog kamat ngamin. Pagatang kala pagatang ka ni Mami. Anya ko matidakas na. Nagpatulod mat ni Daddy iti kwarta. Pare, kita ang better aramidon tayo balay. Nagdakkel nga rod pare. Makaaramid tayo iti nagdadakkel balay dito yung Saudi. Kumusta amot nga tadag iti balay tayo di Pilipinas? Naiparinubit mat siguro ni bakit di balay mi. Imbag man? Oh, di balay yung ay. Ay apo pare, marmar balat ta. Iso nga ro ti pag-apahan mi gani bakit ko. Pauita ka pauit nam di namot ipatarimaan di balay mi. Ay, itayak pa'y ijairwar. Kunak no awan tao dito'y balayo. O, di mo nagkayo kumalatan. Agbuy-buy akamad gayam iti TV. Anya manin ti umay mo ibagan. Umay ko damagan, nupod no di madamdamag ko. Anagikatan ni Jenny iji iskwilaan. Anya? Ay na anak ko, makitkitak ngamin ijay balay ti barkada na akaaruba mi. Inal daw ijay, agmalmalem da. Ay, adya ka mo day ta ah. Kasano ngamin nga amom. Kat di ka matrumrumwar dito'y balayo. Day tamo lagbuy-buy at aramidom. Dadakkel dan, apay masapul ay abantayak ida. Ay katuan Apay, no dadakkel dan, di mon amuan no ayan dagiti anak mo. Dagita nga ubing, ikandaklay ti sakit ti ulo. Ala ka, apay adyak makitkita di tablet mo. Anya ko mangay ti bibiyang mo. Inlako mo na niya. Agtal na ka man. Ipulong ka ni Mami. Di padasam, taipulong ka matasan ka na sumsumra ki jiskwilaan. Anya? Agpinulong ta ano kayat mo. Pare, kunak mo naman ditirik na. Mading harot pare. Kat, apay nga rata simrik ka pa ilang. Sayang mati masweldok no sana ka sumrak. Ay apo pare, nagagat ka lang unay.
Iso agsaksakit kalat ta. Kasano, imawag man na ni Mrs. Kwarta man Uwan nga rod. Ay, unay mo din. Ibagam ngamin kan kuha natin po na sitwasyon mo dito Sa bagay. Oray siyak mutkit di agad kastak. Oray marigrigatan ako. Agtrabaho aklat ta. Tapna da maipauit ko iti pamilyak iti Pilipinas. Agpudno ka man kanyak, Jenny. Mami? Sumsumrag ka kadipay wano saanan. Mami? Agsaw ka! Apay nga agsangit ka. Nagdrap akon, Mami. Anya? Injak ngamin mayulo ti agadal. Anya? Injakon kaya ti agiskwela. Mami, sumrag ako ni J School. Ayan je tablet mo aginatang ko. Ha? Ipakitam kanya, kayat ko makita. Kwa, Mami. Iruar mo! Kwa ngamin. Nangipanam iti dayjay a tablet. Kagat-gatang ko laang dayjay. Sumungbat ka! Inlako kon, Mami. Anya? Apay nga inlakom. Idinto ta inaldaw ka nga ikan iti allowance mo! Anya tinagkuranga kadag iti anak ko na anang. Inaramid ko mat ti amin. Inted ko ti amin na kayat da. Ngam apay akastoy. Inispoiled mo ngamin ida anak ko. Nanang. Ited mo amin akayat da. Agam, kumusta nga iti panang baybayabay mo kadakwata? Nanang. Imbes abagbagaam ida. Dayta TV ti sangsangwam ngagmalmalam. Imbes amapan ka makimiting no kastangad da pamiting iti pagadalan da. Saan? Tamapan ka makisugsugal. Ay, kat, kumusta ni Danilo ijay Saudi? Mano atawon nan ijay. Saanen anagaw awid? Ayat na laeng ama suportaran na kayong agiina. Ang anya nga iti pakakitaan tinagbanbanugan na. Awan apulos. Pare, day off mo itasan ka di? Mapanak latag trabaho, pare. Sa bagay, dakdakil ti bayad mo. Nagtrabaho ka iti day off mo. Uwan nga rod. Awanin na pulos ti inanam no kasta. Okay laeng. Pare, narigat mo't na buswom ti bagim. Para iti pamilyak da ito Sa bagay, kastak mo't kit di Makitam. Agpada talaeng, pare. Pare Danilo, naskinipan ka na di ospital pare. Saanan, pare? Ngam sa balin talangam, madlaw ang nakapsot ka una yan. Agimbagak tulat ta, pare. Saan pare? Ibagakon ka dagiti kakadwata ti pudno ka sa saad mo. Naskin nga ospital dakan. Makapasuron ti amayo. Manon ti awag ko kinkwana ngam di naksungsung-batan. Apay nga ta, Mami. O dan samot babae na ijayon. Saan ang maaramid ni Daddy na ita? Anya ko ta saanan? Kasta ti aramidan dagiti daddo mga OFWs iti abroad. Ay, Mami, amangan mo't nagsaksakit ni Daddy. Patyamat nga agsakit. Padasem nga awagan dagiti kakadwana ijay. Saanan, inakla umutangan ka ni Kumarek iti kwarta. Inikan na ka ni Mami iti kwarta? Anya kumatiited na. Kat saan nan ang makontak ni Daddy? Anya? Agriring ka no ti cellphone ni Daddy. Hanggang iti kwan, naidap. Angga iti dinan na kontak. Ni, apay ngay. Diyak amo Iso nga rod nga awan ti kwarta tayo ita. Sapay agdapay ko magatangag abadok. Sika lang, aya. At damat ko magatangag ang sapatos ko. Naskan ang makontak ni Daddy. Sana mabaling nga awan kwarta. Addan babae ni Danilo iti Saudi, nanang. Kasano ang maibagam day ta anak ko? Kat nagistrikto da ijay Saudi. Day ta agparparik na kanyag. Naumansan amang supsuportar kada kami? Grace,
Amangan mo't no adandakas na pasama kan kwa na. Anya? Padasam akong taken ti agency na. Ay saanan? Adda babae na dayjay. Day tate amok. Agtrabaho kayo nga agkapsat. Ha? Apay, mami. Awanan ti pagbayad ko iti pagpalaundry. Iso alabaan nyo ti badoyo. Diyak mo taglaba. Sursurwam Nagsadot kan tumot ngamin. Oh, apay, sika, Jessa, nagagat ka? Oh, kunamlan asino ka nga agsasaw dita. Kat si kamat Jessa, agsakdo ka iti danom. Tawan ti pagpa-deliver iti mineral water. Anya? Nareklamo ka? Dayta ti parakan ka. Manipod ita, agtipid tayon. Awanan ti agerkon, awanan ti ref. Ha? Angam, apay, mami. Napotdan tayo iti kuryente. Sino nga taaya da iti umawawag? Oh. Hello? Hello? Si kakaditi Mrs. ni Danilo? Wen, siyak. Apay? Mrs., saan kayo kumamakmak lahat? Apay, anya tinapasamak ka ni Danilo. Natayon ni Danilo. Anya? Saan da pa'y amayawid ti bangkay ni Danilo? Taado ka no ti proseso na. Nanang. Nabayagayam ang agsaksakit ni Danilo ijay Saudi. Kat oray agsakit, agtrab-trabaho lata. Apay adi na imbagbaga da ita, nanang. Di na ngamin kaya't ngagpanunot kayo a pamilya. Jenny, ayaba mo ni Mami tagawid tayon. Mami, agawid tayon. Agarbisan. Pasyaron tayon tumanan da ito'y nakaitabunan ni Daddy. Kaasimat ni Daddy yo. Ado tirigat na, iti pamilya tayo. Di kay madanagan, Mami. Agiskwela akmanan. Ngamin, dayta ti kayat ni Daddy. Awanan ti kwarta tayo apag-eskwela yo. Ag-working student tak, Mami. Oray siyakmat, Mami. Tartari maano kung ti agadal. Saan akong nagbulakbol. Sige, anak ko. Nasaya at mato nakaamiris kayon. Agbalbaliw tayon. Ikan patag ti amin a sakripisyo dagiti naganak. Ta saan tayo nga ammo ti pagpatinggaan ti biyagda di ti rabaw ti daga. Tagipatgan mat ti kwarta tadi tay ammo ti masakbayan nga amangan no lahat nga adda ti intay pakasapulan. Papagayam di tan ti nagibusan ti maysapay a pakasaritaan. Ana itampok di ti programa tayo. Dala kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Elena Nodo. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ganda ito'y nga istasyon. Agyaman kami iti inkay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.